Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 4 tarík Epril 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Tuáñ uggúa báiye Koksbazar elakat. Bangladecór begor kemot korona mousumolla bodoli félar mulakat gorár tor torika. Begor kemolla edde gramilla age bari bandi erer sehétor nozorbon elajhána. Bormattí Sina ókkolore wapes matái nizargói Sinar hókumote. Indiyar mazé Rohingya ókkolore koronattí basibálla talim edde modot goijjé Rohingya somaji tonzime. Hókum no mani biya goijjé dé dulare 6 mac ziyól, 10 lak tiañ zoribana. Hóboror tofsil. Aijja házoinna 3:30 baze Asimbit bemousom hala miyula zafai Bangladec Koksbazar elakat tuáñ uggúa báiye, tuáñor zoriya toitta guzarahána hodún nuksan óiye, bicí dhon nuksanottí baiccé buli hoiyé. Saf sutura gorí raikké dé rasta gáñra yó ar matta hosra ói giyé goi. Saf óibolla wokto uggúalla soñi gorá foribó, ze woktot saf suturar behód zoruri óiye. Yián óiye dé Muhammad Imranor riport. Covid-19 vairusottí basibálla hifazoti toiyari hísafe Bangladec begor kem óite duniyai zaga ba zaga mazé kessú bodoli aiccé dé dahá giyé. Ek dilla mikká sailé manúic ekzon loi ekzon hañsettí mulakat nogoríbolla hát musafa dó uri giyé goi. Hom az hom 1 mitar duñrettí mulakat gorédde endilla Bangladecór begor kemot IOM or rehbarir nise bodolar intezam hodún gorér. Pece hédmot. Assalamu alaikum, añár nam Minara, añí óiyide Kutufalong kemor uggúa Ruáingar maiyafua. Onorár hañsé uggúa noiya bídiyo loi házir óiyi. Ze bídiyouwa onorá sailé buzí faribá, keéngoillé korona vairusottú onorá basi faribá. Onorá kessú maincé zano, e vairussúa hontú aiccé dé yían. Zeén néki Cinar mazé óiyoré duniyai agagura cíñçi giyé goi. E biyaramúa hontú fará dé hoilé, korona vairus óiye dé manúic íbaye háñccailé, hañcíle, sefín zodi oinno maincór gaa noó dé manúic íbar gaat forilé, biyaramúa taratori farái zagói. Ehón añára keéngoillé korona vairusottú basi fariyúm, hefazotot táki fariyúm, añára hodin onorár hañsé noiya torika ókkol loiyóre aiccí. E torikagín onorá manilé dá goríle onorá korona vairusottú hefazotot táki faribá. Beggúne torikagín ekkín saiyó. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Añára ibár nam di dé kinkinir mulakat. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ibáre añára nam di dé hefazotor salam. Korona vairusor zibá biyaram, ibá hátor dóra farár hoddé añára fúinni, hétolla bóli añára ek báiye arek báiye zibá mulakat asé, añára mulakat ibáre alok báfe goríyum. Keéngorí goríyum hoilé, mani ibáre añára át alok goijjá musafa bóli hoiyóre engorí goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tará e báfe mulakat tán goríyum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Añára ibár nam di dé uroinna salam. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Salam ibár nam óiye dé taalukotor salam. E bídiyouwa onorá saiyó dé hétolla bóli onoráre bicí cúkuriya. Assalamu alaikum. UNHCR edde sátidar BRAC ye mili sehétor nozorbandi elajhána ekkán Koksbazar elaka Ukiya mazé age bari toiyari hísafe bandér. Morkos yíanot Ruáingga ókkolor fúañti garami ókkolore uddá sehétor hédmot gorí zaibou. Bangladecór himayot loi aró hodún morkos BRAC r duara bandér buli UNHCR or torfótti zahér goijjé. Endilla sehétor hédmot goríbolla ar oinno zoruroti ókkol fura goríbolla duniyair benge 350 miliyon dholar modot dibo hoi fakka goijjé. Ziín Hamasor adomabazir cíkar ókkolor sehétor hédmot, somaji basaibar ar hifazoti goríbar hédmot de buniyadi emarat ókkolor sohulotolla hás gorí estemal goríbo buli hoiyé. Bormar mazé boóut torika ókkol loi goillé goijjé Sina ókkol aijja duñijja 12 baze hawai jaáñs loi Sinar hókumote wafes matái nigiyé goi. Sina bekkúne 161 zon nigiyé. Bormar boóut elaka ókkolot Sina ókkolor zoriya awam ókkolottí perecani ókkol ówa foijjé dé asé. Zaga zaga fura gór ókkol keriya gorí Sina ókkol sehétor taakid nogorí táikke dé yíanolla faijja ókkole urustul goijjé dé asé. Bazo Sina ókkole sehétor taakid nogorí dái goi dé endilla yó bicí asé. Indiyar mazé korona vairesottí basibálla lokdaun talabandir zoriya perecanir samna gorá foredde ítarare Indiya Niu Dillit asé dé Rohingya Human Rights Initiative e rehebari gorí Rohingya ókkol ar lokal ókkolore koronattí basibálla torika, talim edde sá saman ókkol modot gorér, ziínor babote tonzim íbar bani janab Saber báiye tofsilor sáte zanai diyé, pece hédmot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Indiya Niu Dillittú hoóidde, añár nam óilde Saber. Añí Rohingya Human Rights Initiative ottú hoómodde. Indiyar mazé lokdaun ói baade ki ki apdhet ókkol óiye yér hoódde yíanor babote ene añárar hotá hoóbolla mouka diyé dé tolla buli enere beca beci cúkuriya. Ar ene yó Bangladec, Bormat, Indiyat, fura duniyar mazé korona vairas loiyére awareness óibolla buli onorá nius ókkolore hailait gorí diyé tolla buli onoráre beca beci cúkuriya. Toi Indiyar mazé añára Rohingya báiyain Jommut, Haidarabad, Delhi, tarfore Hariyana, endilla UP, baade óilde ki Bengalur, éçe éçe Rohingya ókkol táke, ítara ham goré dé daily labour ókkol, kiyé single mother asé dé maincór górot ham goré, kiyé botol ókkol, rep packing ókkol feçá, kiyé gari sola, kiyé duan besé, kiyé mas besé, tará duk danda gorí háito. Tohón taráttu nela gola nái dé tolla buli taráttu hána háite beci muckil ói giyé goi. Étolla buli government e yó lokdaun gorónor baade Indiyar mazé beca beci maincóre modot gorí baade forai no farer. Añára yó INGO ókkolore request gorí, UNHCR ore request gorí modot goríbolla, tará coordinate gorér hoódde fúna zar. Kintu añára Indiyar mazé Rohingya ókkol ziín asé, ítara yó korona vairasor mazé endilla awareness ottu basi faribólla añára awareness gorír. Tarfor óilde Húda no sá agar honó Rohingyattu zodi endilla uggúa korona vairas faiyé dé óile añára fura koum tiya dóngco ói zaibo, endilla ekkán dhoror mazé dekír. Toi añárar báiyain ze ziyánt asó, yían mazé onorá cúndor gorí táibolla buli añára dorhás gorír. Toi saf safai loi táibolla, ar ulama ókkole, tarfor óilde midiya ókkole, ar óilde ki government ókkole beca beci zankari ókkol der, hondilla gorí korona vairasottu basibó dé yíanor babote. Toi midiyar mazé thaim hom dé tolla buli onoráre beca beci explanation di no farir. Toi aijja añára kissú añárar báiyaindor hálot buziyóre Delhir mazé añára, Delhir baáre dé, Delhir mazé añára kissú modot diyí. Modompur Kaderor mazé 59 families, tarfor óilde Shahin Bagor mazé 96 families, Faridabador mazé 27 families, tarfor óilde Khejuri Khasor mazé 68 families, tarfor óilde Uttamnagar Bikaspurir mazé 48 families, ér bútore 12 family Rohingya, baki Indian local ókkol. Ér bútore añára modot goijjí de soil 5 kilo, atha 5 kilo, te dui kisimma dhail 2 kilo, tarfor óilde ki sini 1 kilo, tel 1 kilo, tarfor óilde sabon duiyan, hoor dud ekkán, gaa dud ekkán, tar moric 50 gram, holod 50 gram, tarfor óilde ki doinna hoor dua, bahár loiyóre bana de inore, in 50 gram, tarfor hailla zira hoor in 50 gram, tarfor óilde e 13an item añára Rohingyare diyí. Eçé añáráre modot goijjé dé eçé local NGO ókkol, añárar fúañti ham goré dé student ókkol, ar óilde añárar kissú friend ókkole contribute goijjé, inore foóñsai añára. Bengalurur mazé 55 family, ér bútore 40 family Rohingya, baki 15 family Indian local. Toi endilla UP mazé yó añára 15, 14 familyre modot foóñsai, endilla hoiyé dé endilla item loiyóre. Toi añáráre zetará modot goijjé ítarare cúkuriya, ar añí beca beci cúkuriya gorír añárar team or torfóttu Zetará zeçé zeçé aññí zedún zaga mazé modot goijjí de nam dóijji, éçe ziín komiti lidar ókkol asé, tarár koordinecon loi, tarár kooperecon loi añára koumoré modot foóñsai faijjí, tará añárar fúañti sáat diyé de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Ar añára India UNHCR-oré, gobormentoré apil gorát tákiyum, añárar koumoré modot goríbolla. Ar onoráttu honókkan musibot óile, honókkan problem óile onorá añáráre loi kontek gorí faribá. Ar añárar ekkán next step óilde ki, UP mazé Sarampur, Punjab, Hariyana, tarfor óilde ki, Haidarabad, Jommu, zeçé zeçé UNHCR branch ókkol asé, yá nái, tarár loi koordinet gorí eçé modot goráibolla kucíc goijjúm, yá añára nize zeddúr fari, eddúr añára goríbolla kucíc goijjúm. Yián óilde ki añárar fainal mesej, añárar torfóttu honókkan golot óile maf gorí diba, ar onorá faillé añáráre kessú opinion ókkol diba. Añára Indiyar mazé así de, iín ódde onorá zendilla rifuji, añára yó rifuji, toi onorá duk fódde yíanor mazé añára ki sáat di faijjúm, añára ki sáat tuáñrar fúañti loi faijjúm, yíanor mazé adjust goríbolla bóliyore añára onorár hañsé mesej yían foóñsair. Onoráttu zodi añárar loi kontek goittó mone hoilé, añárar email asé, website asé, Facebook asé, eçé añárar loi kontek gorí faribá. Ar añárar torfóttu Rohingya komiunitir ziín Delhi mazé asé, ítara tó koronar babote beggún zankari asé. Dillir baire zetará asé, ítarattú zankari nái de ítalla bóliyore WhatsApp or zoriya zankari loibolla, ya ANN news asé, aró Rohingya news ókkol asé, ettún onorá zankari faiba, hóbor ókkol só. Tó onorá nizor ezon ezon, yián honó uda musolman hoi, uda oinno koum hoiyóre biyaram yián aiccé de no, yián fura duniyair mazé óiye, Amerikar dóil dec uddá duniyattú hóraf maibottú óiye. Toi onorá añára honó decór citizen no fai, añára rifuji, ze decór mazé así, e decór mazé añárar rifuji recognize no gorér. Tóile añárar hon hálot óibo, onorá báfi só, ítalla bóli onorá añárattú safety lla bóli re, Indiyar mazé korona vairas óile añáráre ulda kemping goríbo bóli añára dhoror mazé así, kiyólla Ruáingaye korona ainné hoiyére. Ítalla bóli onorá ezzone hái ezzone nohó, dure gori táko, hát ókkol sáf goró, tarfore nak muk nodóijjo. Yar agottú añárar education coordinator Mister Ali Johare explanation ókkol diya gil. Toi onorá zodi aró loito sódde óile, nobuzódde óile añárar loi contact goríba. Assalamu alaikum. Sagaing elaka Tumu mazé elakar hukum namani manúic zama gorí biyar rosom ada goijjé dé Amerikar decóitta hásil goijjá Maung Thenlin Singore 6 mac ziyól edde 10 lak tiañ zoribana dibálla Tumur adalotottí hukum diyé. Adalotottí dula Maung Thenlin Singore kuduroti afator babote intizami ain 30 kaji mozin 6 mac ziyól edde Immigration Act 13(1) mozin 10 lak tiañ zoribana dibálla hukum diyé. Zodi zoribana bóri nofaillé aró 6 mac ziyól tákibar hukum diyé. Arkan News ore tawajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.